मणिपुर की एमएलए सिंह की था की तोलोप अमदी अलावेंस सिंह हेंगत खरे हान लुपा लाख अमग लिसिंग अहुम ओइरमदगी हौजिकना लुपा लाख अनि के लिसिंग यांखै दे हेंगत खरे हेंगतपगी सांग सादा चा मणिपुरी थोगी मथकने लिलोंग हायर सेकेंडरी मद्रासा सेंटर दंगसी हाई स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन की अरोबे नुमित्ता खंगौदना महिरुई सिंह इरांग होरकपदगी ओजा अमा यावना महिरुई कुल्लोम असोपन नंखरे बोर्ड लोब क्लास 10 की MIL सब्जेक्ट की क्वेश्चन पेपर एग्जाम होगदब पुंखाई में वालिंगदा सोशल मीडिया दे लिक ओइरपना एग्जाम से नौना पांगथोकदबने हाइना देसाम अमसुंग एम्स ना तक्सलकले मणिपुर कोरोना वायरस नाब की केस लेत्री मोरी लाइना सिंगनब लाख सेक्शन थौरांग लौखटनब मोरी की ICP दा क्वारंटाइन फैसिलिटी थमले हाइना चीफ मिनिस्टर फोंदोरमले नुपा ओइबसिंग नुपी ओइबसिंग बपुंगिंग थवतुना पुना चौखटनब होटनमिदम मतम ओइदे हाइना सोशल वेलफेयर मिनिस्टर नेमसा किबजेना फोंदोरमले अमसुंग निमित मंगाने सुना सतगदबा नेशनल थिएटर फेस्टिवल 2020 ngasiदगी sangangai use kona laiba empty theater gi hongnim sangda minister karam siam mayam khurumjari adom nembir bas impact news ni ai takalamam siam kanen hause pungja si phawagi marwa pawsing miyam da pijari मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर ओरिब MLA सिंह की तोलोप अमदे अलावेंस सिंह हेंगत खरे MLA अमन फंगलम था की तोलोप अमदे अलावेंस असि हाना लुपा लाख अमगा लिसिंग अहुम ओइरमदगी हौजिकना लुपा लाख अनिगा लिसिंग यांखैदि हेंगत खरे हेंगललिबा सेनफम असि पुन लुपा लाख अमगा लिसिंग निफु तरेतनी अदुगा हेंगलकलिबा सांगना चाद चामगा निफुनि थोइ दशमिक तरेत अमनी अहोंगबसि इकुइ कुइदना लोइसिनखिबा असेंबली की बजट मिफमदा the salaries and allowance of members of the Legislative Assembly Manipur Act 1972 की कुनमाथु सुबा amendment की खुथांगदा लाखिबनी MLA अमना गवर्नमेंट क्वार्टर लेबन तारगदि मदुगी सार्स लुपा लिसिंग कुनमंगा कखरबा मतुंगदा थागी तोलोप अमदि allowance असि लुपा लाख अनिगा लिसिंग कुनमंगा ओइगनी MLA अमना फंगलिबा थागी तोलोप अमदि allowance असिगी मथक्ता तोलोप लुपा लिसिंग तरानि पंचामापन याखनि थोइ फंगबा कंप्यूटर असिस्टेंट अनि पर्सनल असिस्टेंट अमा पर्सनल सेक्रेटरी नत्रगा PRO अमा तोलोप लुपा लिसिंग तरानि पंचात्रि हुमद्रमा थोइ फंगबा ड्राइवर अहुम अमसुंग तोलोप लुपा लिसिंग तरामंगा सामरी फुत्रहम दोइ फंगबा पियोन अनि हापननबा असेंबली सेक्रेटरीना था अमद पुना लुपा लाख अमा लिसिंग होम दोइ चामा तरे के सेनफम सुपीरगनी मांगना मेंबर ओरिंगे मतमदा थागी तोलोपतगी इंटरेस्ट का लोनेना कक्कदब लुपा लाख कुंथ्रा फावबगी गाड़ी नत्रगा युमगी लोन लौबगी खुदोंग साबसु फंगलगनी इसिंग अमदी मईगी बिल की दमक्तसु असेंबली सेक्रेटरीना थामद लुपा लिसिंग कुनमंगा पीरगनी लोनेना थामदा पेट्रोल लीटर लिसिंग अमग चनीसु पीरगनी MLA अमगी पेंशन की सेनफमसु अहान सही मंगागी ओइना थामद लुपा लिसिंग हुमुद्रा ओइगने दुगा सही मंगागी मतुंगदा चही खुदिंगी लुपा लिसिंग मरी मरी हेंगलगनी MLA लिलोंग लाइबा लिलोंग हायर सेकेंडरी मद्रासा सेंटर दंगसी हाई स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन की अरुबनिमित्ता खंगौदना सेंटर अदुदा ताबा महिरुई सिंगना इरांग हौरपदगी ओजा अमा यावना महिरुई कुल्लम असोपन नंखरे थौदो अदुना मरम ओइरगा सेंटर अदुगी कैंपसता खाम गाड़ी कया यावना क्लासरूम की थोंग थौनाव अमदी इंफ्रास्ट्रक्चर सिंग अमंगाता थोकनखरे थौदो अदु एग्जाम लोइगदब मिनिट 10 रोम वालिंगैद थोखिबनी महिरुई सिंग इरांग अदु लिलोंग पुलिस की कांबु अमा लाक्तुना नेमथकी थौदो अदुगा मरी लेनना एग्जाम सेंटर की OC अब्दुल कादिर नहाई हौजिक सथरीबा हाई स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन असि हेक हौबदगी लिलोंग हायर सेकेंडरी मद्रासा सेंटर असिदसु नियम सुमना पांगथोक्तुना लाखी ngasi exam asigi aroiba numit asidasu adumak niyom sumna sathaki board ki flying squad team su center asida laktuna yangsin ki board ki flying squad team sing adu exam loigadaba
minute tararom watlingai da satki makhoi satkraba matungda khanghoudana mairui sing irang adu horkibani kari maram gidamak irang adu tholakibano haiba khangma ngamde center asida puna tongan school taru ke center tabani thodo adu ki matangda center asida tab school singi oja singna makhoi gi mairui sing adu pauktak piduna ningthina convince tawaningi haiki khangkhangaudan se lojina ba na warning ben khingba angang makhaisina kha hol manung dagi khanghaudabida khoina thabuk suringai sra thongnau thugai hal thudekpa nung thaba mayam si tobodagi oja RK Milan koba mayamna thina soi yamdrabada mi 20 maromdi sugani sok khangaudana horakpa thabuk sida gari Suzuki Celerio car amma Alto car ani Suzuki gari van ani Activa 2-wheeler gi mari kai film manungda thamba ngata school gi oja makhai principal makhai founder makhaina makhoi gi satra sing se phajana convince to honba pam manipur do huji quality education purakna na bawo honari besra aikhoi mayam phajana cooperation san pibi daga afaba niyom da angang makhai fahanba tungi lambi semna nabagi gidam Nakalamuromda Lilong Higher Secondary Madrasa da ngasi thokiba laibak thiba thodok aduda hak thengna na siana ba mahirui singi matakta lengakna logi matungin akan maserak pigadabani haina mahirui lof emsu na phongdorakli hiramasigi matana ngasi thangoi banda laiba emsu office ta pangthokiba pawmi singunabada lup asigi HRD Secretary P Bruce na phongdokibada ngasi examination da aranba tawba yadi haibagi wahouda mahiroi kharana irang sagatuna oja yauna miyoi kaya sogan khiba madi gari kaya amangata thogan khiba si lup asina yama haksina lawi loinana thaudo asida mahiroi singi mama mapa singna masa singbu khamjinbagi mahutta makhoina dum thaugatpagi mawong ama tawkiba adusu lup asina ngaktaba ngamde amarom na ngasigi irang adubo Manipur Police ki maikay digi matam sana control tawbangam ki daba asisu police ki tausa daba mani haina lup asina lawi loinana board na su hiramasida akan mamiyeng sangduna mahirui singbo ningtina control tawbangam daba center asi matang sahidagi kakkadabani suhaiki हाइब माहिरोइसिंगना तसेंगना अखोइगी स्कूल सिदा ओजा निंथिना करक्ते डाइरेक्ट निंथिना ताकबिदे स्कूल सिदा फान चौकरी सुदे नत्रकाना अखोइगी सिलेबस तौदे मतम चाना अखोइगी पोर्शन कवर तौबिदे हाइदना डेमोक्रेटिक मेन्स ऑफ प्रोटेस्ट कया अमा ngasi thoiba thodoktugi muhuda chatharam tarabadi hena laibak phaba amasum positive oiba inot ama miam na pirangadabani adubu ngasi gi thodok orita sengna mahiroi amoina tawbam sudok thokte Lilong Higher Secondary Madrasa si chana kanglon yaudana safe and secure oidaba examination center mo oirabadina lakadoriba 2021 gi sahidagi di hariba school asi tasengna ICSLC gi examination center kakkadamani amasung ngasi gi thodok oda chenariba yamna violent oiba chenariba mahiroi singi matakta sabsaba ain goiba cherak pigadabani Vote na laud na ngasi losin kiba class 10 examination da MIL subject ki question paper exam hogada bapungkhai ma walinga da social media da leak oirapana examination asi nauna pangthokadabani haina mahiroi lof desama masung aims na taksilakli Hiramasigi matana kwakaiti da laiba desam gi office ta desam amadi aims ani na sinna pangthoki ba pawmi singuna bamada desam gi secretary general L Lamyan mana phongdu kibada ngasi pangthoki ba examination asigi MIL gi question paper asi ayupung nipan gi mani kuntrama thoida photo kaftuna social media da thadorpa si desam amadi aims gi intelligence team amana khanglakibani Council na lauba class 11 gi exam gi question sing lik oiba gi sarang na ba ama loidringai ngasi amuk board na lauba examination asida lik oirakpa si lup ani na tarai na laude thawong asina council amadi board ani asi aranma tawbada lamjen tanaba gi mathakta Manipur da education bu lalon pot oina khanba aronba khurpu ama leirabara haibagi singnaba leire marmasina ngasi gi lik oiribe asi lenga ki Marnaba singna athuba matamda inquiry committee ama siamduna tigatuna examination asin nauna pangthokadabani loinana mairu singi tungi career da chauna sopa yaba thodok ama landam asida yama toina thokliba asibo thingba ngamdaba asi mapungoiba thodang adu education minister na lawjaduna masana khangna moral ground fam thadokpam thoi haina su phongdoki pawmi singa unaba adrasak yakiba aims ki president Case Romena makata na phongdokibada Manipur gi examination da aranba tawba singi mathakta chapchaba excel lokhnaba lengak na law ama ta siam daba asina Manipur da yamato in examination da question link oiba gi thawng asi chatharapani
ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯅꯅꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯁꯨ ꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯃ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯣꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯁꯦꯝꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯗꯩꯗ ꯊꯤꯒꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ngasi fawada manipurda coronavirus nabagi paw leitri lengak na lokot section thorang gi madung sanna lengak ki loisang singda biometric attendance ki machine sing tha ma suspend tawragani haina chief minister na phongdokre india da coronavirus na naba mioi masing hengalakpa ka iroinana state asida su miyam gi mi paiba kaya phongnarapaga mari lenana lengak na paikhatliba thorang sing amadi kari section thorang sing lawgadagi haibagi matang da ngasi chief minister na biometric attendance tha ama suspend tawbagi wafam asi pawmi sing unabada phongdokibani chief minister secretary ta pangthokpa pawgi mifamadu da chief minister nongthom birina hai haukiba january 19 dagi hauna manipur da su laina asiga mari lenana section thorang sing lakhatpa hauduna lakhi amadi review meeting sing pangthoktuna lakhi haiki adubu miyamgi mi paiba hengalakpaga mari lenana ngasi state thakta rims amadi jenims ka official sing chief secretary amadi marinaba department sing mahut mute sing yaungna mifam pangthoki haiki hauji fawada kangfal lambi da lakpa passenger lising yankai humdoi changwa yankai mapan loinana flight lakpa passenger lising hompuni pan chama mari fu yaungna punna mioi la amaga lising kunma thoi satru kunma pan screening tawkre masigi manunda mioi tarani thoi chingnabadagi laina asi leite khangdoknaba test tawnaba sample thabada makhoi taradi negative oikre mioi anigi report ngairi haiki Manipurda corona virus siga mari leinaba karigumba symptom amata phangba leitri mi train thoi chingnadana tawbudu tara amagi negative lae ani amagi ngairi Myanmar romdagi lakpasidi magi Ministry of External Affairs ki karigi clearance mathuk tabani na ikhoina madu ngarang nahandagi khoi tangnar pamtamda hujik akhoi external Ministry of External Affairs gi ayaba phange live anybody lakpasi check tawbuda natna moida self form the mail halakanda moigi travel history yauna moi kai da solubulai ke haibado madugi form issue to busi mau songi brahma ka tainari ba Myanmar ka tainari area sing da madu hauragani similarly mau da jiribam da sijol da laiba kangbu singsu akoi bus traveler singi through da akoi hojiki sigi permit form ji issue tor kanda moi de gi su koi history lawraga thamani history lawraga thamisi I repeat again karigino haiba kanda ngasai sigi virus se 14 days without exposing any kind of symptoms lairaga height torga leiba ngamba adugi eno leiba adugi timing do observe to buiwan coronavirus ka mari lenana lengak na lakolapa sek thorang gi manung sanna kangfa lambi da manipur gi mapanda gi sanglakpa yaba mafam singda form piduna passengers sing adugi travel history khangdok na ba thabak su paikhe pa hauri haina chief minister na phongdoki amaramda Myanmar gi ngangkai oriba manipur gi moreda laina asigi singnaba leiba matamda imphal yoroktana mafam adu da section thorang lokhonaba moregi ICP da quarantine facility thamle haiki Myanmar gi official singasu atai state lainga ka paw faunaduna mikup na hom singa leiri adubo mathau tarabadi moreda leiriba Indo Myanmar border asi sil toropa yai hainasu chief minister na phongdoki karigoma singnaba leiba khudimak lenga gi pung kunbari mathau tawgadaba phone number 24116668 amukahanna 24116668 ta lenga gi phone number asida paw pibiu hainasu lenga ki maiki degi chief minister na miyam da paw jelakli miyam na su yariba makai section na leibiba galena khut sa toina hambiba hagthi khanba lokhuba matamda rumal sijinnabi na singba sijinabana singba kaya asisu tawbiba amasung yausang kumaiga mari lenana pangthokadaba thoram singda su yariba makai section miu haina chief minister na appeal tawrakli
ꯍꯣꯏ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯒ ꯅꯛꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯀꯣꯁꯟꯅꯤ ꯃꯤꯖꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯥꯏꯅꯥꯕꯨ ꯅꯛꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯗꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯟꯊꯔꯛꯈ꯭रे ꯗ ꯊꯤꯡꯁ ꯑꯇꯩ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀooperation ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯑꯗ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯄ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯩꯗ ꯈꯨꯠꯇꯤ ꯁꯣꯛꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯕꯣꯔꯗꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯜ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯅꯤ ꯍꯣꯠꯂꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯛꯁꯇꯔꯅꯦꯜ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁꯀ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯁꯤꯜ ꯇꯧꯅꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ Press Information Bureau, Ministry of Information and Broadcasting, Government of India na Sinduna International Women's Day 2020 gi thorom ngasi Imphal da pangthokre nupi nupa khenaba leite nupa oiba singna nupi oiba singbo oibi singbo pungning thawgatuna puna sakhotnaba hotnaba matam oire haina Social Welfare Minister Nemsa Kipjena phongdokre ngasi iroi semada leiba Central Agricultural University kauda pangthokiba thorom aduga mari lenana Minister Nemsa Kipjena phongdokibada nupi oibi singna mama ama oina angang amabu tha mapan naw puraga siba sangbagi marakta leiduna angang amabu taibong palasida khongda hali mama amagi masak lauriba nupi singbo aikhoina ikai kunafam thoi haiki nupi oibi singna su isona pirakpa nupi oibigi maguladu ningthina sijinaduna saukhatpa manaba samas ama semnana bapuna hotnamina si haina minister asina appeal tauki ngasiki tharomaduda kawgi vice chancellor Professor M Premjit PIB Imphal gi director Avishek Dayal yauna kawgi makok thongba official kayana saru yaki ngasiki tharomaduga mari lenana Rural Women Empowerment haiba thimda nomagi oiba seminar ama supang thoki Manipur State Commission for Women gi hanagi chairperson Dr. Shesh Jamini Krishi Vigyan Kendra Andhro gi head S Monibala journalist Angelic Liklai Laima Arambamna seminar aduga mari lenana paper sing pathoki ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟꯁ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯊꯝꯗꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕ ꯅꯩꯕꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯦꯜꯐꯦꯌꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯈꯥ kayagi NT Theatre Manipur na sinduna namit mangani sung satagadaba National Theatre Festival 2020 ngasidagi sangangai usekon laiba NT Theatre gi hongnem sangda CF amasung KF amasung PD Minister Karam Syam na haudokre Festival haudobagi tharomda Minister Karam Syam na Manipur da theatre group khara natana paktakna na sitharakpadong na tawri haina nungai taba phongdokre Sanginati Academy, New Delhi, amasung Eastern Zonal Cultural Center, EZCC, Kolkata na sponsor tawduna pangtokpa Theatre Festival aduda Karam Syamna makata na phongdokibada theatre na amaga nung sinabagi mari purakpada natana Manipur gi nat amasung sanabi ngakna satnanaba khonabada asoba thawdang lawi khunai amagi afabhata nainabagi matam mafam amasu theatre na pibada natana human resource putokagi platform amasu oidi haiki theater tawba migi masing di pitribi adi akoi state sidasu masing yam ba oidi yam limited oi adunani theater da kari da drama da art and culture da madugi nungi wan thok khangba mioi khara khakna ngaujir ga leire adu Manipur praja gi cooperation pibagi changdi wa le Pajaba drama ama puthura kanda phajai haina thagatpadi adum haiba aduga manung yauna changjallu dabanina madubu encourage taunana bagi wafam se irei leitaba artist singna ekoi mai pakpa porei jati sida koi busak takli madugi tongnimal laiba government sina khara hauki bada thengdaragasu
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯥꯏ Theatre Festival adugi organizing committee ki chairman retired IAS Kiradha Kumana Manipur lenga ki Art and Culture Department na theatre tauba singda matam gi piriba sentang dagi theatre taujriba singi asa tauninga leite haina fienda ba phongdo ki mangna makata na hai ki bada lenga ta blame tauba dinati adubo theatre tauba singna kham theng awaba mayok na rabasu ngasi fawba hingduna leiri hai ki loinana lenga na cultural policy semna basu implement tawdriba asigi matang da su penda ba wafam kaya phongdo ki festival do haudok pa namita sudra tapaswi haina mingthon ba Mysore gi play ama utkhi cultural policy putok kay cabinet na pass to gena priyes mayam kauraga pi rabani yenthok rabani khabar de ina rabani madu implement tawte madu implement to the state kala academy gumba si na le no samstan ji kadan ni sarkar si in charge na su na le yamna real time da regular basis da upa upma mai tu na pu na ga direction ka mai la ka ro government na chairman wa ba samstan ni madu gram na graduate approach to na le ga ro matik chama pi le tra hangai madu shen da tham ka di akoi art culture su kram bimang da ko ka de Instead of culture la khay bisi ko ta exhibition ko ba hap hap na tham lai ya ba madu instead of culture actually yaw dia Manipur film da artist sing na mit ki pa hapada strictly athing ma thamle haina film for Manipur gi chairman S Mangol Jaw na phongdo khre wafam singa Imphal East ki wangkhai is garden na pangtho ki ba home films Manipur gi Taranthi Suba production Tharoi Ahambai Mahau Haiba Manipuri feature film amagi Yaifa Thoni Thoramda S Mangol Jaw na phongdo kibani Thoramadu S Mangol Jaw na makhata na phongdo kibada Manipur film da Manipur gi oiba asing masakta madu uthokna ba hanadagi hauna ingkum jalisingni tarukta kanglon semduna chanaraga lakpani adubu kanglon sing adu tung ina satpa khara komthorak padawna ubadagi handa film ga Marina Basing Yauna mi fam pang tok to na hana de gisanar laba kanglon sing amu hana kansin na ba warif law kre maramaduna Bollywood ki matau tamba fijet laitiangda haksang kai hen uthok pada yararoi loinana gang ref na singba gi sen yam na kai hen utpasu yararoi hairi madugi mahuta symbolic oina utnana ba honasi karigumba kanglon sing asigi wangmada chatlamba film yaunlabadi madugi afapata daida maranai oina thengna jagadabani haina su phongdokhi ngasi mo mahur to ri film ase aikoi ada record aikoi loina leijare amanta pa ha pa ya roi masima totally ka ani ji akan ba instruction ama laibanani ase loina khangni nangrabani 2006 ta sem khiba sanan wonsak mayam tu amuk kansan labani hadaksi imagi ni themna phajeri sibu kali dinu manipur nesu de mo yena isu juri singa Nanda dana makoi na karibumba akoi Bollywood ki kariye to padraga western ni mata tamnar to magadi award to phama moya mase ko khammi na bam sangi Korean ni akoi pamna ni yengri si kari no makoi ni masak to lai budu de koi yengbu ngai bam thawri madugi phajab du ne makoi na pam se adu mai na akoi jo akoi sakshi da phajana ma sem biyo Salibat Has ke taramari da hingang assembly constituency ki manung sana laiba hanna singdal lai kaithil kaba natragana yek tinaba haiba lai gi oiba thoram pangthokani haidiba si pangthok pigano haina kairang khomido gram panchayat ki pradhan Siasabam Denina Elias Nurzamanna phongdorokli ngasi kairang khomidokta laiba masagi mayumda laikai gi miyo sing yauna pangthoki ba pawmi singuna bamada mahak na makhata na hai Organizing Committee of Apunmaluf na sinuna lai kaithil kaba natragana yek tinaba haiba lai thoram pangthokani haiduna tawriba Hanajingi mafam asi kairang khumido ki miyamgi mongpham kavarsthanni karigumada pangthoki hairabasu hanajingi mafam asidagi khara lafthok laga pangthok piu kairang khumido ki miyamnasu angama mateng pangbaga lonena cooperation pige mamang dagi su hanajingi mafam asida makhal amatagi thauram sing pangthok pigano haiduna athingba thamdana lakibani maramasina hiramasigi matangda pamdaba thodok thoktringaida mamangda state lenga kasina amasung Mainaba sing na sapsaba miyang sangduna muknaba si thoktanaba honabiyo haiki
ꯀꯔꯪ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯡꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯄ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯕꯔꯁꯇꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯐꯨꯡꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 4-5 ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯩꯗ ꯇꯧꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ 2018ꯒꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ 2 ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯥꯔꯆꯀꯤ ꯇꯥꯡ 13ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯄꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯜꯂꯒ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯗꯅ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯟꯁ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯤꯟꯁ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯏ थौबाल डिस्ट्रिक्ट हैरोक पुलिस स्टेशन कोनबा सलुंगफम लेकाइदगी सापम सीतल मिहाटका मरी लेना थौबाल पुलिस ना मियोई तरे फागत खरे फार्मी सिंगदुदी वांगजिंग होदाम लेकाइदगी युमनाम राकेश सही कुन अपोपवाई ब्रजेंद्र कुमार ngakpigani वाई ब्रजेंद्र कुमार हुइद्रोम अंगम मैतई सही 15 अपोप लेखिद्रब अमुजाव मैतई लौरेमम बिनेश सही कुनमाथोई अपोप बसंत सिंह टेक्सम GP San Singh सही 19 अपोपा इबुंगो थौनाउजम अजोय सही 19 अपोपा पका लेमपोपम प्रियो सिंह सही 19 अपोपा बिनोय अमसुंग सोइबम जोनी मैतई सही 19 अपोपा मोम्बी मैतईनी लोइनेना मखोइना सिजनखिबा मारुति भ्यान दुसु फागले हाइरी पनबा याबदि हौखिबा फेब्रुवारी अमगी नुमिदांग पुंग 9 मखाइरुम ताबा मतमदा सिंगननिंगाई उबा मवोंगदा सापम सीतल की असीब हक्सांग थौबाल डिस्ट्रिक्ट के हाइरोक पुलिस स्टेशन कोनबा सलुंगफमदा लेरमखिबनी इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन की ट्रेजरर ओइना असेम भक्त खल्ले हाइरी आंध्र प्रदेश मीडिया फेडरेशन सिंधुना बिजवादा थासगी हौखिबा तांग मरीदगी सथरखिबा इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन की नेशनल एजुकेटिव कमिटी की मिफमना ngarang यूनियनसिगी हांगदुना लेरिबा पोस्टिंग हापदा आमजुगी मेंबर ओरिबा असेम भक्तबो ट्रेजरर की फमगी दमकता खनखिबनी हाइरी हौगिबा सहीदा इम्फाल द पांगथोकिबा IGO की मिफम की मरिक्सुमा रिपोर्ट यावो सोबिन अमसो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की लेजिस्लेटिव काउंसिल की मेंबर नरलोकेश बाबूना रिलीज तौखिबा लोनना IGO की वेबसाइट www.igu.org.in सुहांगदोखी नुमिनिनी सुमन सथरकपा ऑल इंडिया फेडरेशन ऑफ मास्टर प्रिंटर्स AIFMP की सनिनी फुनिपालक सुबा गवर्निंग काउंसिल मीटिंग सोल्यूशन क्रे सही की ओइबा मिफमसी AIFMP की मसालोय संगम ओरिबा ऑल मणिपुर प्रेस एसोसिएशन युम्बु ओइदुना सिंगमैरोंगदा लैबा होटल क्लासिक ग्रांडेदा सथरकिबनी ngasi thoram aduda labor and employment gi minister Dr. Thoksom Radhesyam AIFMP gi president Divya Jyoti Kalita amasung AMPA gi president S Surjit Singba miyoi kayana saru yaki thorong gi sargam oina minister Dr. Thoksom Radhesyam na printing gateway to knowledge haiba theme da iba Slovenia amasu phongdoki loinana governing council meeting asibu pangthokpada sponsor amadi dona oikibasing AIFMP amasung AMPA gi thaumi singbu taram oki ngasigi thorum aduga mari lenana leba amasung employment minister Thoksom Radhesyamna Manipur asi matam amada India gi atop state ki miyoi singna masak ningthina khangamdaba adu ngasidi ahoma kaya lakle masigi sargam oina national amadi international gi thakta tongan ba thorum kaya su pangthokpa ngamle amaronda Manipur da leiriba printing press tawriba miyoi sing asigi lengak asina tongan ba yafa thaurang sing paikhanaba thaurang tawsu haure haina minister na makhata na phongdoki. Many people do not know what is Manipur. Where is Manipur? As I was studying in Delhi, many of our colleagues who were studying in JNU, they were asking, where is Manipur? Is it in Assam? Is it in Nepal? People studying in JNU and Delhi, they did not know. We have to do business. At the same time, we also have to be the nation builders. We are part of a great country and we have to contribute in building this nation and in carrying forward the good tradition, great tradition and culture of our country. I just came to welcome you to this tiny state of Manipur on behalf of the people of Manipur and on behalf of the state government. Assam ki Kasa district manung sanba Lakhipur da matam amagi ningthau oiramba Gambhir Singh gi sani kuntrani thorak suba mapok kumon thoram pangthokre thoramasi athoba ningsing lup Lakhipur na sindna mafam adugi
Polai Pool Community Hall da pangthokibani thorom adugi manung sanna Assam gi MP Dr. Rajdeep Roy na Pailapul Labok Part 2 da Saba Gambir Singh Phit Tarit Makhai Wangba Mitama Masumai Kum Hangdok Pakolona Athobaning Sing Lup ki Sobina Amasu Fongdoki Mapok Kumun Thorom Adra Saru Yakiba Manipur University da History gi Professor Oirama Enjoy Kumana History Haibasi Kunai Amagi Yanglin Saruni History bu Lana Sizinarudabani Sizinariba Kunai Adu Lekha Tana Mangani Haukibada Thokiba Taudok Sing Kumna Nainaduna Tungi Tolakadaba Lep Tungda Tolakadaba Laibak Lepkadaba Nilonana Laibaki Damakta Tawaina Ponta Pikraba Laibaki Damakta Tawaina Ponta Pikraba Athoba Singba Ikoina Ning Singba Tangai Fadi Haiki Hauji Matang Swaida break Matang Lozage break Matungda Imphal Turel Kongnungda Mesin Sijinaduna Nung Lengoi Pekpaki Tabak Satabana Piriba Saiting Singi Matangda Akhanaba Reportama Amadi Manipur Masung Malim Tongato Ipau Sing Pudan Laksagi Impact News po Mengta Lebio Breaking Matungda Taran Oksari Hauji Makataba Pauda Imphal Turel Kongnungda Mesin Sijinaduna Nung Lengoi Pekpa Sina Turela Sigi Mausagi Saktamda Chauna Akaiba Pibagi Matakta Turela Sida Saidangduna Hingliba Mio Kayagi Punsida Sound Akaiba Piri Hiramaski Matangda Impact News ki reporter Elangma Musung Amasung camera person El Kavidagi Akhanaba Paudamama Mioi la kayagi punsigi saidang pampiba turel singi manungda Imphal turel asisu amani turel asigi khongnungna phangba nung lengoi gi pothok asina turel asigi nak yata taba khul kiyagi miyam gi punsigi hingnabagi simpham oiduna laidi Ki Turian da Tabak Sura Kanda Ahoigi Yam Nakanaba Amasina Ana Ayek Nataragana Kanagumba Yam Nasolamba Mi Ngonda Tabak Nonzaraga Suba Mayam Matamada Layrambado Asigi Turian Sada Nung Langway Suba Matamdagi Awaba Layramba Mayamdo Hantana Layrame Turel asi matam amada piktakna sahi supa ising senduna layram labasu ngasi di ahom kaya layre May pigling da di Turian si layray ani si sukuna layrami adubu ising si matam to da yam na phazana chelami ising mayeng hantade adubu mamang sahi dagi misin kokolen changba dagi Turian manung si loi na sigaire aduga ising thakpa chabasu hachel lakpasu hanthana chen khare Turel asida haukiba sahi khara asida makhan kayagi misin sijinaduna Turen khongnungdagi Nung Lengoi Pekpa Sina Turel asigi mahoutsagi saktamda chauna ahongba lakre Ising sokhodi som lawa sangol di Turian si ayaman ising se charame bako hojiti misina kot panina yam kutla banina ising su goha de som tat phangdre aduga nongi phisu bage ama tawge haras ising se dum misin changa banina Turian su loina neire Turel asida mamangaida lengoi pekpa mioi anina nongmada gari lot amagi lengoi pektuna imung ama yam laina puba ngamlam labasu ngasidi lengoi pawa ama pekna honabada asauba awaba ama oire hojik si pawa amada chamanga pi Makutna lengoi pektuna nongmagi sara tanduna imung pujariba mioi singna laingak asida misil sijinaduna turel khonungda thabak suriba si thingbinaba kayarak han hai khabasu ngasi phawa laingak asina thabak oina onthok piba leitri sana khod suradi sahi ahumari suba mafamdu hoina khod suradi yabako misenna suradi nongamada sahi amani gi su famdu moina khod loisaleba Sustainable Forest Resource Management with special focus to Rores Right Act 26 for Economic Development and Ecological Balance Haiba Hiramda Nomiyoba Seminar among Asikang Popi District Manung Sanalaiba Sandang Sen Marin Kulda Pangtokre All Tribal Rights Protection Forum Manipur Sindana Pangtokiba Thorum Asiga Marilenena Sada Hills Autonomous District Council Gi Finance Committee Gi Chairman Dr. L. Dominic Nahai Kibada Lamdamasigi Umang Wamang Ngak Sena Nabamasung Umangdagi Fangliba Potok Sing Karamna Tijinagadagi Haibagi Matang the Kunja Singda Wakal Tahanabagi Pandamda Seminar Sipang Topani Haiki Lunin Asigum Seminar Asida Saru Yaki Resource Person Singna Singmi Singi Lamda Ladiba Potok Kudimak Isagi Hakni
khangna sijanafam thoi karigumba apan bapirakpasing thengnamina si haina appeal tawraduna hadak famkiba assembly gi budget session da Chief Minister Nongthomam Birena Manipur gi singa masung tam gilam uniform land ohenna ba thaurang tawgani haina phongdo ki bu wafam sanaba yaroi hai bu wafam phongdo rakhi seminar asi the ex MP BD Wearing ADC Sadahils ke chairman Haukhau Hangsing na singma masak naiba miyoi kayana saru yakhi forest se kramaina ekhoina management tawgani magi resources se community singchina kramaina sijinagani haibasi ki theme da ekhoina pangthokpani hoji ekhoi si forest da leiriba posingchi mi myam na khangdabagi suppose u yalaga su pangyan yanba ekhoina systematic oina yan haningba adobu parja singchi di kyan ta deba madu ki kyan ta hanna bagi damak ngasi ki seminar se pangthok raja singda tribal gimi singda FRA se krino mokhoi da piriba bharat sarkar na piriba ek se no karai phau kanaba leibra or natragna sizinaba yabra habi matangda resource person ga loina namasi gi matangda naina program sida raja singna su cooperate tobirga ngase asigi akhoi gi tribal singda karino piba right se habse khangba gi darka lai Council of Higher Secondary Education Manipur da affiliate tauba institution singi principal singna class 11 examination conduct rules March 6 phawba gi manungda council gi office ta laktuna lawgadabani haina Chirlamada Kangalkli. Comprehensive Manual Safety and Security of Children in Schools Haibe Hiramda Nomigi Oiba Sensitization Workshop Program Mangasi Pangthokre Workshop of the Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR na National Commission of Child Rights NCPCR ga Kusanaduna Babu Barada Laiba SSA gi training hall da Pangthokibani Tauramadu ga mari lenana MCPCR gi chairperson Sumati Bala Ningthaujamna Angang Singi Yaifana Bagidamakta Taurang Tausil Kaya Paikat Pagi Manung Sana Workshop na Singba Kaya Pangthok Liba Asigi Mahi Sanaba Oza Sing ZDO Singamasung Manaba Sing Punamak na Taurang Singadu Tabakto Onto Nanaba Honamina Sihain Apil Tauki Asigi Workshop Adugi Technical Session da Roles and Responsibilities of Teachers and other school staffs in ensuring safety and Amadi Health and Hygiene gi matang da ACRT Manipur gi senior faculty Dr. Tingkhonengna akubu arol thamki loinana infrastructure of schools and psychosocial aspects of Central Haiba Hiramda SSA Manipur gi resource person and Amina Maki Warul Pi Kiamadi Saru Yakiba Singi Marakta open discussion pangthoktana workshop baduma fahanki National Commission for Protection of Child Rights ka wari sanaraga ay isamagna hostel guideline si ay na Delhi dagi pujara alaga Manipur da Minister Radishamda Sinazare ba matungda masikamay tawdana Manipur gi context ta masi chanagadra aduraga di chanagado boraga di haujik Manipur da lediba hostel khuding makse natraga PG ni kaina any like tamnabagi da bhara da thamiba kholiba sijena haujiki guidelines na mi angang ani dorasu ahum dorasu khogi lekai daga bhara da lediba like tamba lak para padagi lak bhara daga lediba siloi cover tawe moi da su sigi guidelines chatnabagi cover tawe aduna sigumba guideline se si akhoi Manipur da su implement tawrasi haidana Kanana bagi meeting ama stakeholder me ama ki DC loina mak yauraga Kanana na ba matungda aina minister da chi su submit tawja khare hojik notice ama su thokare masi Manipur ki context sana roi habi ba leiraga di complaint lakpi ba yagani aduna natraga di akhoi masi implement tawragani KCP Military Council Progressive na yausang kumai lakpada landamasi gi miyam da kumai asigi pauzil pirakli lona thingkraba laloluf asina thadorapa cherolamada Sahigi oina pangthokadoriba yausang kumai asibu miyam punamangna nungsi sana na pangthokminasi kumai asigi maramda ahenba masu sangjinduna kunai mangba yaba phatraba nisa kaya siznaraga kanglai lamda masida tahi hoidraba nupi angang da sathaba crime amasung khana sainabagi thaudo wathok kaya thoktanaba miyam puna honaminasi hairakli Science and Technology Park Pune amasung Pune University anina nauna puthokpa high version UAV drone ama Manipur da demonstration tawkre UAV demonstration tawbagi tharmado Manipur laingaki Department of Science and Technology gi makhada laidiba Manipur Remote Sensing Application Center na sinduna khuma lampakta pangthokibani
थौरम अदुग मरी लेना MARSC की डायरेक्टर N रंदीना फोंदोखिबदा मणिपुर सिंग स्टेट अम ओइबना मथक्ता नोंग यामना तागनबा मफम अम ओइबना करिगुम्बा मतम हेक्तदा सैटेलाइट इमेज अम लौननबा होनबदा खुदोंग सादबा कया मायोकनै अदुबु ngasi पाइरिबा हाई वर्जन UAV असि डिपार्टमेंट असिदा लैबा तारगदी स्टेट असिगी मथौ ताबा डाटा सिंग मतम साना लौदुना हिरम कयादा कानबा पिरगनि हाइखी हौगी बसाई इकंग थोतना डाटा मटिक चाना फंगददी मणिपुरी फंगम थोपा इंडिया को मंदे फंगदबा कंपेंसेशन मयामा डिजास्टर की फंगम ngamgide drought की अदिगी सिंग जाउ मतम दसु फ्लड की मतसु मटिक चाबा सिंग इन्फॉर्मेशन फंगम ngamdabana अदु खुदोंग चाबा यामना वाली अदु होजिक सिगम मखल की UAV आइबदी अनमेन एयर व्हीकल सिनरबदी यामना अथु मतमदा मतम चाना इन्फॉर्मेशन डाटा सिंग मरिक चुम लोक्सन द सरकार मरी लेना डिपार्टमेंट सिनेबा ngamgane हाइन खली ग्रेवियस कतन लिमिटेड न पुथोपा एम्पियर इलेक्ट्रिक स्कूटर की ऑथोराइज डीलर मंगस इरोय सेममय लेकाय हांगदोखरे स्कूटर सिग ऑथोराइज डीलर ओरिबा ब्रदर्स ग्रुप इलेक्ट्रॉनिक्स की मैनेजिंग डायरेक्टर मुसा कोंजेंगबमना अवांगनोपो स्टेट सिंग मरकता आसाम की मथंगदा मणिपुरना इलेक्ट्रिक स्कूटर पुथोपदा ममिंग लेरबा कंपनी सिग ऑथोराइज डीलर ओइबा ngamle हाइकी महाकना मखा तारदुना कंपनी सिग ओइना हाई स्पीड अमदी लो स्पीड हाइबा कैटेगरी दा गाड़ी मखल अनी के तोंगान तोंगान बा मॉडल कया मियाम दा फंगले इलेक्ट्रिक स्कूटर सिजनबगी सांग हेंगनबना मालेम की ओइना होंगलकलिबा आइंगसा अमदी अकोइबगी फिबम दा चाउना कानब फिबम ngamlagani हाइबगी वाखलोंदा मालेम की ओइना इलेक्ट्रिक स्कूटर पुथोकलिबा कंपनी सिंगा लंबा तौनरिबा ग्रेविस कंपनी के स्टॉक असी हांगदोपनी कंपनी असी की गाड़ी सिंग असी पामिबा मियो सिंगना BG Microfinance Services की मखादा Easy Monthly Installment EMI की खुथांगदा गाड़ी लो याब की हुदोंग साबसु पीगनी हाइना मांगना फोंगदोकी लीड हाबमगा लिथियम अनि थोंगा लाखनी बैटरी जे लीड ओइरगदी पुंजे 3 to 4 hours तौरगा हैंड फुल चार्ज कागनी अदुगा अदुना 60 किलोमीटर अदु 70 बक थौबा यागनी अदुगा थौरिबा गाड़ी सिगी अखोइना गाड़ीगुंबा हाइबदी मरक्ता कैनो तो यारक्तब खोतजु पावर बटम हम यावगनी अदुना बटम जे नम्म मतमदा हाइबदी हादी मतम खरा हाइदी 10 किलोमीटर गुमदी थौबा यागनी अदुगा अखोइना हाई स्पीड सिगी ओइनदी 3 years की वारंटी लेगनी अदुगा लो स्पीड सिंगदिना 2 years की वारंटी लेगनी बैटरी दा अदुमोइनमा अखोइना गाड़ी से हाइबदी हाई स्पीड ओइरगदी 70 दैना 80 मया इम्फाल कंस्टिट्युएंसी की मनुंग लैरिबा मद्रासा सिंह साखोननबगी पानमदा कंस्टिट्युएंसी असगी MLA ओइबता नतना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की डिप्यूटी स्पीकर ओइरिबा कोंखाम रोमिंद्रोना फंगबा याबा पांगबा याबा मतेंग पांगनी हाइरी वाफम सिंह असि कोंखाम रोमिंद्रोना महा की MLA लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड की सेंथंग मखादा साबा मयांग इम्फाल की मद्रासा अनवारुल उलुम दास्तर बंदी एंड सालाना जलसागी थरोम दसर यारदना फोंदोखिबनी के रोमिंद्रो नमखा तनहाई मद्रासा सिंह लौरिबा थौदांग असि याम शावी लोइनना कंस्टिट्युएंसी असिगी ओइना मद्रासा सिंह बो चाखोतनबगिदमक्ता मा की माइकेदगी पांगबा याबा मतेंग सिंह पांगनी हाइना फोंदोखि राजभवन की स्टाफ सिंह कोविड-19 की मतंग वाखल ताहनबगी थरम अमा पांगथोखरे राजभवन की दरबार हॉल द पांगथोखिबा थरम अदुदा पब्लिक हेल्थ की एडिशनल डायरेक्टर डॉक्टर LRK याउना जेनिम्स के डॉक्टर सिंहना रिसोर्स पर्सन सिंह ने सर याकी राजभवन की स्टाफ सिंह दा रिसोर्स पर्सन सिंह अदुना कोविड-19 दगी ngakthugnabagi damna paikakadaba thabak kayasu sandokna taki जिरीबाम दंगसी एडवोकेसी कम ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑन बदन धन अविष्कास केंद्र पांगथोखरे ngasiदगी हौरगा मार्च 3 फाव सथगदब ट्रेनिंग अदो डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर जिरीबाम फॉरेस्ट डिविजन सिनमनी ट्रेनिंग हौदोकपदा बेनिफिशियरी सहम की मथक्ता मनुंग सेल्फ हेल्प ग्रुप तरामंगा की मेंबर कुन साबा स्कीम बंधन विकास केंद्र जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट क्लस्टर अमसुंग बोरोबेक्रा क्लस्टर सु हांगदोकी खा पोसंग ममंग लेकाय वार्ड नंबर 7 अमसुंग वार्ड नंबर 8 की मार्केट सेट अमा साननबा ngasi ओरेप युंग तमखरे
market set adu Naso Gram Panchayat na Central Finance Commission gi sendang makhada lupa lakun tharom sang na sagada bani urib yung tambagi tharmada de MLA Gomindas Konthaujam Naso Gram Panchayat ki pradhan N Jadu BDO Bishnupur CD Block ke Jadumani na saruyaki Oripog Basaspati Laikai Mahananda Singh Nunglek Pambu Manipur Youth Congress ki President Oina Khankre Indian Youth Congress ki President Srinivas Bivina Thadorapa Chirolamagi Matungina Mahananda Bu Manipur Youth Congress ki President Oina Thabok Punanaba Khalakibani Lamta Thama the Yausang Kumai Lakpaka Iroina, Lamdam Asigi, Miam the Yausang Kumai Nimit Humnidagi, Amadi Tabal Somana, Nimit Mangani Dagi Hena, Songbigano Haina, Istno Heritage Council Herikona, Tadurapa, Sirolamana Apil Torkli. Ahanba Lamtagi, Tarani Panba, Kungul Liba, Nimit Palon Thorum Ama, Bistubu District, Tinungai, Manning Community Hall the Pang Tokre. Ing kumjalising mga satru kuntrama thoida Manipur da palamba ningthau khagembana Bishnupur district ke manung sanalaiba thinungai da laklam animitpu ningsingduna polsta guardian association sinna pangthopani tharmadra tongan mami kaya yauna mafamadugi ahallaman kayasu saruyaki Hausi sanabagi pauda taraham doisu Manipur State Likta Neroka FC Sangapam amasung M Khabam Lamkai ani mai pakre Kumuksam Joy Kisan gisentang Makada All Manipur Football Association sinduna kumanam paki artificial turf ground satarli football tournament asiging masi sanakiba yangkai mathoi suba Likta Neroka FC Sangapamna Nako Namul Mapal bu Panjal Taruk amada mai thiba piki match asida mai pakraba Neroka FC Sangapam gi sanaroi Y Sonam Sothena match asigi yang kai manga marfumari mafitra suba mina singda panjal ahum es subas na match ki konipan suba humpunipan suba mina singda panjal ani aduga khimin thang na match ki humpunti suba mina ta panjal amaga sanki maithi hauraba na ko namun mapal ki amatangai ba panjal aduna match ki taranipan suba minita azanpu kamene sanki bani satharli bastet lig asigi ngasi sanaki ba yang khani thoi suba match tana UKV Susampurna GSC Susampur Panjal Manga Amada Mighty Papi Bangamki match asida mai pa khraba UKV Susampur ki sanaroi zona match ke ni panamasut ni famati suba mina singna Panjal ani thangul len amasung Melam Thillal na match ke ni famari amasung maftra suba mina singda Panjal amam aduga GSC Susampur ki sanaroi Michael na match ki kunithoi suba mina masana mathana sanjaba Panjal amasan ki match asida mighty over GSC Susampur ki amatangai ba Panjal aduna match ki yankai mathai minute sat gauthang na sanki Manipur ki khwaidagi sawba football league tournament asida Manipur ki tongan ba mafam sidagi lapa football team taramanga saru yari hayeng satharli balik asigi yankai yundoi suba league ta Mova Line Athletics Sada Hills amasung DM Rao awang sengmaiga yankai manga suba league ta na Nisa Thangmai Banamasung YUFC Ukrulanina Lamba Taunagani. Nipan Subak KIMA Veteran Football League Tournament ki semi-final matching Sanana Basiam Sabaloi Kre. Tournament sig akam pata laiba 11 Star Sporting Union ki Sanabung da Sana Kiba Football Tournament sigi. Ani Subak quarter final da KVFA Kaksing ki Sanaroi and Santi Kumara Masung ke Sanjit Anina match adugi kuntra tared nifumanga suba mina singda Panjal amamam sanduna TVSFA Team A tabung khokpo Panjal ani sinoda maithiba piki loina na semi-final sangki sathariba tournament asigi ahom suba quarter final dana FC Imphal Mayai Koibina Mayai Koibi ke Sanaroi Krishnana match ki taramari taranipan kuntra omdoi suba mina singda Panjal ahom aduga Himan Sandrana match ki taranthi suba minute Panjal amaga sanduna UVSA team C Lilong Sajingbu Panjal mari sinoda maithiba piba ngamki bagolena aruba quarter final dana Flam Ya School na TVSFA team B tabung khok Panjal ani sinoda maithiba piba ngamki semi final sangkraba Flam Ya School ki Panjal ani aduna match ki taranthi suba masuk kontrathi suba minute singda Ratanama sung Sajalan ani sanki
टीम तरा मंगाना ग्रुप अहम थोना खाइदोक्तुना साथरिबा वेटरन फुटबॉल टूर्नामेंट असिगी हायें नोंथिल सानगदबा अहानबा सेमीफाइनल दा UVSA टीम एलिलोंग सजिंग अमसुंग KVFA कक्सिंगा अनिसुबा सेमीफाइनल दना FC इम्फाल अमसुंग फ्लाम याई स्कूल अनिना लंबा तौनरगनी Under 16 boys cricket journal came for Northeast State Manipur dagi sanari manga khangat kre. Board of Control for Cricket in India gi mi makada All India Junior Selection Committee na Manipur Cricket Association dagi khangat kharba sanari singdi trau kwakathil dagi sanaroi S Somokanta PTRC pasoi gi sanaroi KS Jairaj Wise UCC kwakathil morang kampudagi sanaroi kadamjit morang thema masung and Rohit aduga cyclone thamiban gi sanaroi and malimngan bani zonal kemasi Nagaland Dimapur da NCA BCCI gi mi makada mathang thagi tarahumdoi dagi mi kulumdoi fawba sathagani National Institute of Electronics and Information Technology NELIT Imphal gi numit nini subna sathagadaba annual sports meet ngasi haudokre akam patalab institute asida pangthopa sports meet haudokpa gi tharomda saru yakhiba Imphal East ki jila parisad is nekena malem gi oina sana khonaba gi lamda maming lairaba Greece laibaka sangdamnabada lamdam asina sothana leibanate Landam asigi miyam gi I tongda sana khonabada thawai yawba asina leiba asigi powerhouse of sports ni haina singthari bani state asigi oina khwaidagi profitable sector asi sports sector na oigani haibada haiman ba thokloi haina suma na makhata na phongdoki AFC Women's Football Day thas gi nipan gi ayupung nipan da pangtholagani hairi Asian Football Confederation gi mi makada All Manipur Football Association amfana sindna Imphal gi mapal kangjebung da pangthokadaba thorom asida sahi tarani thoidi gi tarathru fawda laiba sanari singi festival games sahi ni phugi mathakta laiba veteran footballers singi amasung nupi gi oiba exhibition match singa sibu landam asita leriba football masana bu pamjaba mioi singna thawai happy yu haina amfa gi general secretary na thadorpa serlomana khangalakli Hauzi arubada moraba pamwana Manipur ki MLA sing thagi tolop amadi allowance sing hengat kre hana lupa lakh amaga lising ahum orambadagi hauzikna lupa lakh ani ga lising yang khai hengat kre hengat pu ki sang sar sabang nifuni thoi batakne Lilong Higher Secondary Madrasa Center dangasi High School Living Service Examination Arubanumita Kangau dan Mahiru Sing Irang Hormati Oza Ama Yauna Mahiroi Kuloma Sopan Kre Bosian Loba Class 10 gi MIL subject ki question paper exam Hogada Bapumka Ema Walingaida social media the lik Werapana exam sin nauna Pangto Kadabani Haina Dia Sama Madi Ems na Tatsulakli Manipur da coronavirus nabagi case laitri Mori da laina asigi singnaba lakpa matamda social thorang lokhatna ba Mori gi ICP da quarantine facility thamne haina chief minister na phongdorapli Nupa oiba sing na nupi oiba sing bopung ning thawatuna puna sakhatna na bokona ba matam ori haina social welfare minister Nemsa Kipjana phongdokre Amasung numit mangani suna sathagadaba National Theatre Festival 2020 ngasidagi sangangi usekon laiba amphitheater gi hongnem sangda minister Karam Siam na